All India Radio Kohima, avelau aikutha ya tupsha do lopum wa kilono nisum kupau hutani. Asakte, bovito watsano pe ani, atakshi akslasa, akotoko paghepsini. Director General of Police T John Longkumer ye, Police Complex Chumukedima Nagaland Police Referral Hospital Extension eno, akha tashin lhokmu LMP oxygen plant khachkhe shilva. Inspector General of Police Range Limasunüp Jamir no pikeu no Nagaland lo ayeza tsasa keu ye klakshi lono ngolo ani ipi. Kohima District ayeza kipemqo ye yeghikulu umlave chekeu kimkhe luni keghenguno aktsam kümtsü pelo yeghikulu kije pethalo ipi khunjuani. Ite ye asakthaqo kpasüghepsini. Director General of Police, DGP, T John Longkumer ye sakhi mkutsügholo Police Complex Chumukedima Rhododendron Hall lo Nagaland Police Referral Hospital Extension eno akha tachin lhokmu LMP oxygen plant khachkhe shilu. Aküpüghülo atsabido loakelo Longkumer no pikeu no NPRH pekho kümla ye COVID küsü ipiaghi akegholo kilono COVID-19 küsüm ghenguno mlalu tishiaghi pinomu COVID küsü mkhe ikighi akeu ghenguno shikipivi kipesü zakhem laphau Medical Service of Excellence shive tsünikeu khakütha lulva ipi. Pano pikeu no ajipishi akeu ghenguno zakhem lapha ye Dimapur Referral Hospital sasü khano MOU jemchi shilva ipi. Aküpüghülo Nagaland Crime Data atsüghü ikhiphe tsakelo Longkumer ye kijem kaku yephe tsükemi kümtsü shikimthi eno akisha tsülu. Pano pikeu no Crime Data Book hiye kaku akhoto lakhi eno ighinikeu lo ayeza hekha kümla phukuju eno apashekeu lo akukuphu kivi tsülunani ipi. Aküpüghülo Longkumer ye DGP Commendation Disc pesü kijem eno zakhem lhotsüghü thülau tsülu. Inspector General of Police, IGP Range Limasunüp Jamir no pikeu no Nagaland lo ayeza tsüghasa akeu ye klakshi lo ngolo ani ipi. KP hoho lakhi lo state lo ayeza tsüghasa lo akeu sho pitsa akelo pano pikeu no Armed Forces Special Power yeza kholo police station chekmu khashile luve akeu ye state lo klakshi sühokümkha shilo akeu yegide lo ani ipi. Pano itaghi pikeu no district bidi khakhiphelo lo akeu lo state lo kipelo district qolo ayeza kipe vikthelo ani ipi. 2021 lo ayeza hekha sho pitsa akelo pano pikeu no case 1529 lukeu lo case 765 ye 29 sülva case 553 ye phukuju shiaphi eno case 179 ghenguno atsa kugha lo ani ipi. 2021 lo timi 1515 eno totimi 71 lu ipi. Pano pikeu no state lo kichikikhi lono hikimiye khakeu case 269 lu ipi. Hipau kikime lono aghülüm mqo kütüta North East State kütau aghülüm eno xükami 297 lu ipi. NDPS case lo case 295 lu eno CID ye gold bar 290 crore 228,002 lu ipi. Armed Forces lo case 298 lu eno zakhemqo ye alika 132 lu ipi. IGP ye itaghi mishiqo ho eno IGP kümsü chekemi aktsami kümtsü pelo zakhemqo no ayeza tsüghasa akeu saphutsü no state lo klakshi eno iqigha akeu zümlü khilo ipi khunjuani. Kohima District ayeza kipemqo ye yeghikulu umlave chekeu kimkhe luni keghenguno aktsami kümtsü pelo yeghikulu kije pethalo ipi khunjuani. District pangtong Shanavas Singh no pikeu no tsala aktsami qono akiphiki eno akümla lo ukeu lo azükini shi aghola hipau papelo aye yeghikulu mkhe luno yeghikulu umlave chekeu veksa vikthelo nani ipi. Pano itaghi pikeu no hipau vecheo greenhouse gas emission kimkhe lu eno hipau vecheo carbon footprint mkhe lu nani ipi. Lüthü yeghikulu ala ikughi akeu kikime lono asütsa hipau tsani ipi. Pano itaghi pikeu no yeghikulu chilo vekeu lono amlhü shikuchube asheji shipüsa eno mlaphe akeu lo amhekighi süghani ipi. Madan Kilonser eno itaghi Nagaland Assam lughi küküpüna lo Assembly Select Committee Convener shiakeu Neiphiu Rio ye aloghi dolo akeu district Mon, Longleng, Mokokchung, Wokha, Tseminyu, Niuland, Dimapur eno Peren ishi hipaqo lo Select Committee kihempimi eno Local Committee kihempimi qo süsü amthakhi lakhi lo aküküpütsa luni ani. Aküküpütsa ye inaqhe ai 11 lo Madan Kilonser Hiyam Kohima lono luni ani. committee lo kehempemi kümtsü pelo vezümono aküküpütsa lo ighitsü penike khünju ani. All India Radio Kohima lono asakithe pütsü ani. Nongu ye ithaghi News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lo ghi asakithe hipau chilu nani. HIV cheju eno jukutolu pekeu. HIV cheju keu ye HIV küsü lono süsholu eno jukutolu pekeu nyepa atoghu ke. Tsala nono HIV aghi namu nono HIV küsü jukuto tsüluvebe aye akümtoshi ado kusho xünani. Tsala nono HIV kaha namu no ye HIV cheju kimchiluve masa. Cheju kutoluve aye HIV küsü launo puto sulu nani. HIV momu AIDS küsü ghili tsaqi ithini ghenguno akiki lakhi abo 97 lau asa shilu nani. Hi agha kütsami qo kivipu Nepal süghi Nagaland State AIDS Control Society vechewo akhalau pithitsani. Nagaland State Chief Information Commissioner I Meonen Jamir ye ighina Delhi akitheu lo Personnel eno Training wu Union Secretary S Radha Chauhan sasü tokulushi RTI yeza pe ithalu nikeu ghenguno aküpütsa lulu RTI kesa achekemi qono lüthü no ala shive nike ghenguno agesa achekeu eno ayeza qholo pimi akemu lau aghime tsünikeu yeza kahakeu ghenguno ghi küpütsalu ipi. Jamir ye ithaghi ayeza lo akili shisü tsü penike khünjulu asa kiklono pe akeu no Union Secretary ye Chief Information Commissioner lau akishe tsülu eno aküpüna lo jutsüni ipi pikhetsülu ipi. Court of the Special Judge NDPS yeza phek ye timi lakhi no lakha shi akeu ganja ahu 239 kikimi lono pa pelono ampe 15 akughu shinikeu khakütha tsülva Special Public Prosecutor Phek Samuel Ritsa no asa lakhi lono pikeu no Riyam ye 2022 lo pimi akeu Wilson Dome lau aghime tsülu ipi. Pano pikeu no pimi akeu ye ghilekhi 2020 lo Zapami phulo kijilu ai tsün takha kehelo Maruti Alto 800 lo ganja agho 20 ahu 239 kaghalu ipi. Wilson eno pagholo chekeu pama ye Zakhemi ithulu no yeghikulu sasü Lekromi phulo uve eno yeghikulu khive no pove ipi. Ritse no pikeu no RTO app vecheo yeghikulu ampimi phuphelu eno pimi akeu kaghalu ipi. Special Judge NDPS Mezivolo T There no khakütha tsa akelo no pikeu no Wilson ye alhoye lono pimi achekemi keghenguno pa pelono ampe 15 akughu shi eno ghikala kini asü chukeu no achipishi nani ipi. Pano ghika asü chakeu tsümlave aye itaghi ampe kini ghenguno akughu shi nani ipi. Akughu lono Nagaland Youth Resources eno Sports laphaghi ighina National Sports tsala eno Hockey ghilimi Major Dhyan Chand punu tsala ikhilu akeu michishi Kohima lo aküpüghü jeli kughusulu aküpüghü lo atsa bido lo akelo Youth Resources eno Sports mijektsü Zale Nikha ye Nagaland lo aghilimi state lau ajuaje kivi süghütsü akemqo shikimthi tsülu pano pikeu no ashaji eno aphimpi mtotoi lunikeu kimiji lono atsala ikhilu acheni ipi. Pa ye coach qokiphe tsa akemi eno akibolimiqo no aghilimiqo khakhe tsa akeu ghenguno akishe tsülu. Secretary to YRS Wezope Kinye no pikeu no Nagaland ghi India lo state kütauqo süsü aphipishi ithulu ani ipi. Aküpüghü lo DYRS lapha lo kijemi IG kiphimi eno coach qo ye IG Stadium lo fitness regime lulu academy kiphimiqo ye apasü ghili akighi küküsü cock fight eno sack race ishi hipaqo ililu KIC Jakhama lo hockey ghili ililu eno YRS lapha eno school education lapha dolo kuhebo ghili ililu no atsala kishekhalu. MLA V Khehosu ye aghilimiqo pelo jukucho kije khi eno panongu no tokulu shiluni akeu lo lakha ighi akeqo lono putosu lo ipi qhenjulu. Tuplani Longleng District lo Nagaland Olympic eno Paralympic ghili 2022 Lenin Lhobdiabdiu Inter District eno State Open Badminton Championship kishekha küpüghü lo atsa bido lo akelo no pano hipau tsa pitsü ipi. Itimi ampe pumsha akeu lakhi no aghili lo chosa akeu lo shou pitsa akelo pano pikeu no ningu ye lhothemiqo shikumto eno panongu pelo akuchukhu khemlo tokulu shilu penike kijatsü moya sani ipi. Pano pikeu no apaza shikumto tsa akemi eno yepeka vecheo niti anuliqo ye akhu eno ayakha khemlo tokulu shilu nani ipi. Asaktheqo pikshakha veghi akslatsa akhotoqo itaghi lakhi pidetsüni. Director General of Police T John Longkumer ye Police Complex Chumukedima lo Nagaland Police Referral Hospital Extension eno akhetachin lhopumu LMP oxygen plant khakhe shilva. Inspector General of Police Range Limasun Jemerno keuno Nagaland lo ayeza tsasa keu ye klakshi lo ngolani ipi. Kohima District ayeza kipemqo ye yeghikulu umlave chekeu kimkheluni keghenguno aktsam kümtsü pelo yeghikulu kije pe ithalo ipi khanjani. Ishi Sakithe tipado itehe nonguno LMSD khoyor qolauno alokchele phekeu chulunani.